Tuni khoa hi Gollhang Khupminthang Lungdamsa, KKL Complex a hi reception kibol ahin. Ama hi frontline a duty puna, tu jingkah pung 2 la chu firing a ana mu ding ahitan. Hichea reception program kichai teng le morgue a Martyrs Hall a kikoi ding ahi. Damna hoi peuvin. Hiche kachapa Khupminthang hi nampi a dingin thina manna ana toh in, hiche nang jongle sah le lhanga u le nao ho, deima talanga ahin, hiche lai Lamka kimvel a ahin, ibon cheh uvin kilom tah in, KKL lamkai ho hihen lang, adang dang haosa hihen lang, kiloikhomna jat chom chom hihen lang jongle, hitabanga nei hung peh jeh uvin kakipah in, insung mite thalheng in ahung ho jouse jana salam kahin pe e. Khupminthang a detail kiti pa hi, apa len kahin kei hi. Ka u teni hi adamlou jeh a amaho hung theilou ahiuvin. Apa hi ahile cha Janglal, la ding sa ta ding o. Anu Dingkhoneng. Kei naote ahin, amaho achunga kei kahi ahin. Hiche ahin. Kei hi kamin ahe jong um intin, ahelou jong um intin. Upa Seitinkhop, Akhup Haokip, S Malsom, CBI hon amat pau, KSO president pa chu, ama pa chu kahi. Hia hin, khat a ithi sanga chu, hitabanga ithi jong hi kipa um ahi ti chu gasei nom in. Khupminthang ahin, kei min Seitinkhop, Khupminthang, apa neo kahin. Kei min lou ahin, ama tunia thipa achunga hin Khaigoulun khat ana um in. Ama jong chu nampi sepai ti taute. Hichea chun napang in nikum chun dammo in nathi in. Hichea hin ama sese hi um mai tan. Tu chungin ahung thi kit in ahile, langkhat a insung langa dingin jong tho chu vang atho ahi. Hihen lang jongle, hitabanga inampiu ngailutna jal a ahung thi thei pa hi, hiche pa hi Pathen phattheibohna joh hinte ti pa kagel in, hitaleh inam pumpiuvin jong vangphatpiu tin. Hiche pa chu ahin, athina mun langa, sah le lhanga, lima talang KKL ho ahin, haosa kiloikhom ho ahin, nute ho ahin. Amahon jong amun chana kaboipi uvin, hilanga KKL ho tan lang lamkai dang dang ho jousen jong iboipi soh kei uvin. Hiche pa hi kaven ahile, in langa dambona jem khat na, thina chu mihem khat in ito ding mong ahin. Hiche tabanga iloupi tah a ibol lou ding ahin. Hia chu kipa thu kasei ahin, ama hi chapang pha ahi ti chu kasei nom in. Ama hi dumil cha jong chep lou, khaini cha jong lom lou. Pathen thu a kimangcha ahin, Pathen thu a kimangcha in, tumasang chun ahung in, tua Pathen koma che ding ahi ti pa chu kahet in, hia chun kipa thu joh kasei e. Pathen lungsetna le hepina ding. Tuni in keu deiteng la hilouvin, na program bol nom a. Je program hi boina hahsatna umlou hi la lei josak dingin la khut a kahung lan e. Ni a, Tuithaphai Lamka chun chu ITLF nuin kai khom ei ni a, ei leader hai thu ngai ei tiu a, mani kei kan in ti louvin, ei renga, ei mel, ei ral hai, Meitei hai, ei do tlang theina dingin, ei lungril hai sim thar ei tiu tin pilna kai sim nom ani. Pasaltha Khupminthang, anu, pak nuia um khom ni talou ani a. Chungsi uva, kipa thu KKL jale na katon minin, kan phungin, chutale, program u kichai ding kuncha, ahi ta toh kilhonin, ajo lang le bela kahung dingdoh talou ding jin, tuni program a dinga, houlimna phat, ama organization mun cheh a hin neiho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin, chutale, tunia, alung dapsa, hiche lai muna, vai donna le, hiche lai a kona, ilhadoh teng uleh, district a morgue a um ta ding ahi jal in, hitobang kin hi chilai mun a phat chomcha iman u hi toh kilhon in, ading ho hung ding jing uvin lang, pastor pan phat ahin man ding toh kilhon in, ibonchauvin itouna mun uva kon in, ama jong ahin tin, Gollhang Khupminthang jong ahin tin, ama masanga nam ngailutna jal a, ana che masa ho jouse jana, minute 3 bou seh phat peu hitin, hichu hung kichai chai le, Reverend pu in lhatona kin ahin nei pei pei ding ahin, iboncha ding ding in tima kan nei uvin ahi. Minute 3 chauh hi ding ahi. Ibonchan pun so kai u hite. Kipau me, to kipau te. Geiya phat hin kila dingin, Reverend Tongmang KCLF ama phat kan kitan e. Mihem program gon louvin, hijongle aphat ahung lhun nuiya Pathen thil gon lou hin tin, hilai muna isopi ngaitah u, ideitah, gollhang, galhangsan tah, Khupminthang, lungdam sunga hi, phat chomcha houlim thei a damna lai ho, Pathen phat pha eipeh uvin, Pathen thangvahna peu ahi. Ai duty ding ani chun chun sun lam ei sim rui mo. Hi, en in la voi chan ya, voi sun a en thalim tak hi. Anu meithai ani chu. Chung a lei chun tuin, thalai tamtak frontline khom la mu ve lou, duty a khom la suk ve lou hai. Har thar ei tiu a. Pasal tha ve masa ai thisen jar bek khan, thang la thar ei tiu. Ei do hi, ei ral do hi, ei ne no chun chu, ei ram hai po po, ei ro hai po po, ei chan tho tho ding. Chung a nei lei chun, ei hun, ei hringna, ei poisa hai le, ei thil nei po po hai. Meitei hai ro mang ne chun in do louvin, chan ngam in thang lang ei tiu tin. Voisun in remchang tak, hun ei nei leiin, Pasaltha Khupminthang chunga GAPO in feelna kanei sim nom teu chu, kahin hil ni sin la, tuhin, Hinkho ding tam katiu le, CSO dang dang hon jong phat nei jiu va chu, keihon jong kanei intin, Churachandpur KSO minin, tuni nikho a inaopau, Khupminthang hi, kalunghempi nau, thuphon kanei uvin, keiho gel a chu, alung koidoh kah hi, shutdown bol ding, dukan ho jong kha ding ham ti chu kana gel u ahin, hijongle CSO dang dang ho toh communication gap ana um tah jeh chu jong kibol pon, keiho chun Kaprang a galamto a hita chu, khopi dukan jouse shutdown bol ding tia jong chu ana kigel in. Hijongle keiho gel bang chun, ana um thei beh pon hijongle aphamo kasa deh pouvin. Tuni nikho hin, katohkhompiu Boisom ahin, ama jong aupa jong tuchan geiya case hi pending a um in jail a um nalai in. Aban le, tunia Khupminthang anaopa ding dalhahna chung uva hin, phamo kasa lheh jeng uvin, ineiten jong gel leu chun, iti mong mong a keiho insung mong mong kahi tiu ham, tia jong hi, nagel mai teu hin, ajou in apalen sei bangin, mihem chu kei jong nang jong kibon keiva khatvei le thi cheh ding hiuvin. Ahin tunia gam le go, nam huhna thi hi, thil a la thi man tam pen hi ti hi, ana hethem diuvin nute ho, apate ho, ineite lang ho kahin tem nom in, chutah le, gal hi pha diu diu ding tam tia hi. Gol ho jouse langa hung soh kei utin. Tua hi KKL Complex lai mun a pat a hi District Hospital morgue chana gollhang hon idop suh diu hintin, along hi gari a ipoh lou diu, kenga idop suh diu ahi. Ahile mipite hon jong ajui thei chan in ijui soh kei diu ahi. Damsel tan, hangsan, gollhang hangsan. Athisan theng tah lhatdoh pau ka Pakai deitah Jesu Christa min a koma kahin thum u ahi. Amen. Chuti chun, hiche gal hangsan, Gollhang Khupminthang hi, keima Pakai lhacha Reverend Tongmang in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin, hilai muna kon lhahdohna kanei tan ahi. Pathen in mailam a phatthei boh tahen. Tun aban hi lamkai ho khat. Phat khat jong na, ima um chom lou ding. Tua vailhahna pa chu kichaina ahitai. Reception langa ho, na kichai tauva le, langa hung kireport uvo.